Pathian bia chim ka duhmi Baibal Cathiang ka van rel hmasa lai. Baibal Cathiang hmun hnih ah ka rel lai i cun Pathian bia lei ah kan lut ṭi te hna lai. Lungsau tein rak kan hngak ko u, lungsau tein Pathian bia rak ngai ko u ti zong hmasabik ah Jesuh min in van sawm ka van duhmi a si. Kan theih tawnmi Baibal cacang Phungthluk bia a ngan pathum a hme paruknak Phungthluk bia a ngan pathum a hme paruknak Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter lai. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter lai. A pahnihnak ah rel ka duhmi Psalm number 91 relnak 14nak te kha ka rel lai. Bawipa nih a ka dawmi cu ka khamh hna lai i ka min a ka hngalmi cu ka huhphenh hna lai. Hleinganak an ka auh tikah ka leh hna lai i harnak chungah ka umpi hna lai. Ka chuah hna lai i ka upat hna lai. Hleiruknak laksawng ah nunsaunak ka pek lai i ka khamh hrimhrim lai tiah a ti. A Pathian kan relmi kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh. Tuzing i chim ka duhmi a tlangtar ka duhmi cu Pathian hngalhnak nun nih a ratpimi thluachuah. Pathian kan hngalhnak nun nih a ratpimi thluachuah. Pathian kan theihnak ti si lo, Pathian kan hngalhnak timi hi chim ka duh. Hngalh le theih hi a rak i lo lo. Hngalh le theih a rak i lo lonak te van langhter ka duhmi cu Reverend Thang Tin Lian nih a chim tawnmi tein van langhter ka duh. Delhi ah vanlawng in crusade tuah ah Saya Tluang Lian le Saya Tha Cung le keimah kan kal le ti. Vanlawng cung kan van phak tlawmpal ah khin vanlawng chung i rian a ṭuanmi lezinmi pawl nih Mirang holh in a kan chawnh ee a ti. Mirang holh in an ka chawnh i mah lio ahcun Saya Tluang Lian le Saya Tha Cung khan um ve i an ka zoh i Saya Pa Lian Mirang holh i an a chawnhmi cu na thei maw tiah an ka hal ti. Ka lehmi hna cu ka theih ko tiah ka ti hna. Ka tha a chiat lo ka theih ko. Zei an ti ti ka hngal lo ka ti hna a ti. Kan theihnak le kan hngalhnak a rak i dennak kan theihmi paoh hi kan hngal lo. Nan kan hngalhmi cu a theih zong kan theih i a sining zong kan fiang. Cucaah tuzing ah langhter ka duhmi cu Pathian hngalhnak nun, Pathian fiannak nun nih a ratpimi thluachuahnak hi tuzing ah chim ka duhmi a si. Hmasa bik ah kan rak relmi te ah khan Solomon nih a ṭialmi a si i na kalnak lam kip ah na tuahmi kip ah Bawipa kha hngal law amah kha hngal law a ti. Mirang ahcun acknowledge timi a hman i amah kha hngal law i fiang law na lam kha a tluang ko lai tiah ti. Psalm number 91 nak hi Moses nih a ṭial vemi a si i a chim vemi cu Bawipa nih keimah kha a ka hngalh caah keimah ka min kha a ka hngalh caah hngalh caah amah cu ka kilven lai, ka huhphenh lai, harnak chungah ka umpi lai a ti. Kan Bawipa a min thiang thangṭhat si ko seh. Hngalhnak nun nih zeidah a chuahpi ti si ahcun lunglawmhnak a chuahpi. Pathian kan hngalhnak nih lunglawmhnak a chuahter. Mathai a ngan 28nak panganak in a hme pariatnak tiang khi rel u law nu hna thlan lei an va kalnak kong na hmuh lai. Nu hna cu Jesuh Khrih a thi i thlan lei ah an va kal. Zihmui te na kan nih an va kal i an thinlung chungah ṭihnak in a khat. Zeiruang ah ṭihnak a khat? Thlanpi kha lung in ai khar. Culawng si loin nu an si tikah an va kalnak ding hmun Jesuh Khrih thlan ah ralkap an rak khat. Ralkap nih an rak hngah. Pathian thil ti khawh ṭhawnnak le Pathian i a sining kha an a fian ve lo caah an kal pah in cun ṭihnak in thlalaunak in thinphannak in an khat. An phaknak ding hmunpi khi ralkap nih zeitindah an kan tuah hnga, thlankar zeitindah ai ong hnga, nu le kan si fawn ṭung tiah thinphang thlalau ngai in thlan lei ah cun an va kal e a ti. An thin a phang pah, an thla a lau pah, cu an thin a phan an thla a lau pah bupi khin an nunnak ah an tonmi cu rualopi ah li aa van in hin ciammam i cu linhinnak nih cun a hlei in an nunnak ah thinphannak a chuahpi lai. Asina vialte in cu li ai hninmi nih cun an caah thlangkhar lung vialte kha ai tawn dih i vancungmi kha an ra i ti thlangkhar cungah khan an ṭhu e ti. Kan ngaih a chiatnak, kan van a sannak, kan thin a phannak tawnpiak ding le phisin piak ding ah hin kan ṭihmi hmun ah Bawipa a um ko ti hi tuzing ah thazaang pek ka duhmi te a si. Panganak ahcun Pathian vancungmi nih nu hna i an khuaruahnak vialte le an sining vialte kha a theih dih. Zeidah an kawl, zeidah an thinlung ah a um timi kha nu hna nih anmah i an sining kha fiang te an thei lai lo nain vancungmi an sinah a ummi nih cun an tonmi vialte kha an ṭihnak kha a hngalh tikah ai thawh i a timi hna cu vancungmi nu cu a thawh hna i ṭih hlah u a ti. Ṭih hlah u, Jesuh vailam an tahmi nan kawl kha kan hngalh ko ee tiah ti hna. Mah cu nu caan thinphang tuk ṭhiamṭhiam. Kan thinphannak, kan thlalaunak vialte, kan kawlmi daihnak, kan kawlmi ramṭhatnak, kan kawlmi damnak, COVID chung i luatnak vialte zong hi zeidah an kawl, zeidah an duh timi hi Bawipa nih a theih ko dakaw. Nehnah na zawt bu tein, harnak na ton bu tein, vansan na ton bu tein, Bawipa nih zeidah a herh timi kha an hngalh ko. Nu hna i an herhmi kha vancungmi nih a theih tuk, Pathian salpa nih a theih tuk. A leng kan chuah tikah hin mi pakhat nih mi a herh, mi hi a herh ti an kan thei bak lo. Market ka va kal i an thor ka herh zong an thei lo. Kawpi ka herh zong an thei lo. Nga ka herh zong an thei lo. An theih lo caah an ka halmi cu zeidah na kawl, zeidah na herh ti kha an ka hal. Asinain hi Pathian nih a thlahmi vancungmi nih cun nu hna nih zeidah an herh, zeidah an kawl timi kha a theih bak. Cu a theih tikah cun an thla a lau tuk, an thinphang tuk, an ṭih tukmi kha a ti hna i Pathian i a thil ti khawh ṭhawnnak, Pathian i sining vialte kha a chimh hna. Nan kawlmi Jesuh hi hika ah hin a um lo ee, a tho cang ti. Thihnak a teitu a sinak kha a chimh hna. Thihnak in a thawh ṭhannak kong kha a chimh hna. Cun va kal u law a ti, va kal u law. Galilee ah Jesuh cu a kal cang i khika hmun ah khin a zultu cu kan ton hna lai tiah a ti ti kha zultu va chim hna u tiah ti i nu nih Pathian i thil ti khawh ṭhawnnak, Pathian i sining, Pathian i a rianṭuannak kha an fian tikah a ti. Pariatnak ah cun lunglawmhnak in an khat ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thlan ah thinphannak an khat. Jesuh Khrih a thil ti khawh ṭhawnnak an fian hlan ah khan thinphannak an khat. Lung ai tawn la lo ti an phang. Ralkap nih an kan tlaih lai ti an phang. Thlalaunak in an khat thlan ahcun. Asinain Jesuh Khrih a thil ti khawh ṭhawnnak kha vancungmi nih an chimh tikah an van fiang ciamam i cuka thlan lila ahcun lunglawmhnak in an khat ee ti. Ninah na thin a phang tuk kho men, na van a sang tuk kho men, asina belte in nu hna bantuk in Pathian khuakhannak hi nai fian i Pathian thil ti khawh ṭhawnnak hi nai fian a si si ahcun lunglawmhnak in na khat ve lai ti kha van chim ka van duhmi te si. Pathian nih kan herhmi hi kan hal hlan bak a theih. Mathai thawngṭha a ngan paruk a hme pariatnak hi rel hmanh u. Jesuh nih a zultu hna kha thlacamnak kong a chimh hna lio ah nannih cu zumlotu hna thla an cam bantuk in nan cam lai lo ti. Zumlotu hna bla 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 tiah thla an cam i biafang dawhdawh an kawl bantukin nannih cu thla cam ve hlah u. Zeicah tiah ti ahcun nan Pa Pathian kha nan hal hlan in nan herhmi vialte kha a hngalh dih ti. Kanmah i kan rian cu zeidah a si cun Pathian nih a tuah khawh ko, Pathian ka sinah a um ko, Pathian nih khua ka khan piak khawh ko ti kha kan nunnak in kan fian a si si ahcun cu kan fiannak nun nih cun kan nunnak ah lawmhnak a kan pek lai ti kha thazaang pek ka duhmi a si. A pahnihnak ah Pathian kan hngalhnak nih hnangamnak a chuahter. Kan nun in Pathian kan hngalhnak nih hnangamnak a ratpi. Pathian ai fiang lomi hna, Pathian a theih lawng a theimi hna cu atu lio kan dirhmun ahcun hnangamnak zeihmanh a um lo. Atu lio cu kan innpa chakthlang zong kan ṭih hna, anmah zong nih a kan ṭih ve. Kan hawikom zong kan ṭih hna, anmah zong nih a kan ṭih ve. Kan dihlak tein kan ṭih dih. Market va kal zong kan ṭih, sizung va kal zong kan ṭih, innleng chuah zong kan ṭih. Kan nunnak ah hin hnangamnak hi a um kho lo vawlei ah. Pathian hngalhfian lo ahcun kan eimi rawl zong ṭih a nung. Mi nih cu ei tein thil an kan pekmi te zong khi va tlaih dingah kan ṭih cu. Mei kan hrawn tawnmi zong hi atu cu kan ṭih cu. Ṭihnak lawngte vawlei ah a khat. Ahohmanh nih thi kan duh lo. Ahohmanh nih zawt kan duh lo. Thinphan thlalaunak nih kan nunnak a ṭem. Hnangamnak luatnak he tiah kan kawl cio. Zeitin in dah ka dam lai, zeitin in dah ka luat lai tiah kan kawl i cu hnangamnak daihnak kan kawlnak ahcun thinphan thlalaunak lawngte kan khat dih. Bawipa lawnglawng hi kan caan hngamnak a si. Hallelujah! Bawipa lawnglawng, Bawipa hngalhnak nun lawnglawng nih kan nunnak ah hnangamnak a ratpi. Siangpahrang cauk pahnihnak paruknak na rel ahcun na hmuh laimi cu Elisha prophet pa le a salpa kong na hmuh lai. Syria mi nih Israel mi kha an ral hna tikah Syria ralbawipa nih siangpahrang pa nih Israel siangpahrang ka tuk lai tiah a bawi he hna pawl biaruahnak a nei i tuk ding khua an khang. Cu khua an khan mi vialte cu Elisha nih a umnak hmun a theih dih. Cucaah siangpahrang Israel siangpahrang pa cu Syria siangpahrang pa nih khika khin an bawh, khika khin tuk an timh timi kha a chimh lengmang caah a tu kho bal lo. Cucaah ai thawh i Syria siangpahrang pa nih cun ahodah Israel siangpahrang lei ah a ṭang, ahodah ka biathli a chim ti kha al hna. Ralbawi pakhat nih ai thawh i a chimmi cu hitin a chim. Israel ah Pathian nih um i na khuakhannak vialte kha na ihnak i khun cung i khua na khan lai na relmi vialte kha a hngalh dih ee ti. Ahodah si? Elisha a si. Khoika dah a um? Dothan ah um ti hna. Cu tikah cun Syria siangpahrang pa nih ai thawh i rangleng ṭhaṭha ralkap ṭhawng taktak a van kal hnawh ciammam i Dothan khua cu a kulh dih. Dothan khua cu a van kul dih i zinglei han phak tikah Elisha i a salpa Pathian salpa cu a van i ṭhang ciammam i a van zoh tikah tlang cung ah cun Syria ralkap an khat. Aa thawh i a timi cu ka bawipa, ka bawipa, zeitindah kan tuah lai, zeitindah kan um lai tiah a hal. A thin a phang tuk, a mawh ve lo. Zeiruangah kan thi lai ti kha a nunnak a rat caah a thin a phang. A pahnihnak ah Pathian thil ti khawh ṭhawnnak ai fian lo tikah khan a thin a phang. Ka bawipa, zeitindah kan tuah lai tiah a bawipa a simi Elisha kha a hal. Elisha prophet cu a thin a phang lo. A ṭih zong a ṭih lo. Hnangam tein a um. Zei ruangah ti sia cun Elisha siangpahrang pa nih Pathian nih a kan teipiak khawh ko ti kha ai fian caah a si. Pathian nih kan ca ral a doh khawh ti kha ai fiang. An nunnak in Pathian ṭhatnak, Pathian ṭhawnnak, Pathian thilti khawh ṭhawnnak, Pathian huham, harnak cung nawlngeitu a sinak kha ai fian tikah a ṭih lo. Asinain a salpa nih cun Pathian ṭhawnnak, Pathian thilti khawhnak kha ai fian lo caah a ṭih ve. An umnak hmun cu inn khat. Minung veve an si ko. An fianmi ai lawh lo caah Pathian a fiang lomi pa nih cun a ṭih. Pathian a nunnak a fiangmi pa nih cun a ṭih lo. An hna a ngam. Pathian nih a kan teipiak khawh ko ti kha a zumh. Elisha nih Pathian thil ti khawh ṭhawnnak kha ai fian tikah a ṭih lo. Cutikah cun ai thawh i a salpa kha thla a campiak. Bawipa, hi pa hi a mit auter ve ko tiah a van ti i a mit cu a van au ciammam i khua a van zoh tikah a hmuhmi cu Syria ralkap hna nakin an lei i a ṭangmi van ralkap an tam deuh kha a hmuh tikah a hna a ngam a ṭih ve lo a ti. Ninain Pathian kan lei ah Pathian kan sinah a um ko ti hi kan fian i Pathian thil ti khawh ṭhawnnak hi kan pemh a si si ahcun kan nunnak ah hnangamnak an kan phorh. Phaisa thonghra i ken i lakphakti hrai khat le changreu pakhat van ei van dinnak ruang i kong ah a lungre a theimi cu a molhmi an si lai. Phaisa thonghra nih a rianṭuan khawhnak a fiangmi nih cun cu thonghra cu a zal a um ko sia cun lakphakti a din ah a lungre a thei lo rawl ei ah a lungre thei lo zei ruangah hi thonghra nih a phisin khawh ti a theih ca si. Cu bantukin Pathian hi kan pemh i Pathian hi kan fian a si si ahcun kan nunnak ah a um lai dingmi cu hnangamnak a um lai. Cucaah thazaang pek ka duhmi te cu na nunnak in Elisha bantukin Pathian thil ti khawh ṭhawnnak hi rak i fiang ve law hnangam tein umnak nun na ngei ko lai ti hi thazaang pek ka duhmi te a si. Harnak nih kan caah hnangam lonak, lungretheihnak tampi a chuahpi ko lai. Asinain harnak chungah teinak pe khotu Pathian a um ti kha kan hngalhnak nih lungretheihnak zeihmanh a kan pe lai lo ti zong chim ka duhmi te a si. Zeiruang ah dah Pathian a thei i a fiangmi hna pawl an lungre a theih lo ti si cun Jesuh nih a chimmi Johan a ngan paruk a me sorry Johan a ngan 16 a me 33nak ah daihnak kan pek hna a ti. Daihnak kan chiahtak hna vawlei nih harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u vawlei cu ka tei cang a ti. Vawlei nih harnak an pek hna lai. Vawlei nih ṭihnak an pek hna lai. Vawlei nih lungretheihnak an pek hna lai. Asinain kan pawng i a ummi Jesuh nih cun ṭih hlah u, vawlei cu kan teipiak cang hna tiah an kan ti. Cucaah kannih cu Jesuh teinak ai hrawmtu kan si. Jesuh teinak aa hrawmtu kan si caah hin kan nunnak ah hnangam tein um hna u sih ti zong thazaang van pek van duhmi si. A pathumnak ah Pathian a nunnak in a hngaltu hna an nunnak ahcun damnak a um. Pathian a fiang bakmi hna an nunnak ah Pathian nih damnak a pek ṭhan hna. Pathian bia kan zoh tikah Maka thawngṭha sorry Mathai thawngṭha a ngan pakua nak na zoh si siah cun Jesuh Khrih ka khual a tlawng. Jesuh Khrih khual a tlawng i cu a tlawnnak ah lampi ah cun mitcaw pahnih an rak um. Cu mitcaw pahnih nih cun Maw David fapa kan zaangfah tuah tiah an au. An mit a caw. Nain Jesuh Khrih kong an theih tikah khan an nunnak nih Jesuh Khrih kha a hngalh. An mit nih cun a hmu lo. An nunnak in Jesuh Khrih kha an hngalh. Jesuh Khrih a khualtlawnnak lam ah Jesuh Khrih kong an van theih tikah a naumi cu Maw David fapa kan zaangfah tuah tiah an au. Pathian i zaangfah khotu, chanchuah khotu, luatnak pe khotu a si kha an fian caah maw David fapa kan zaangfah tuah tiah an aunak kha a si. Atu kan Kawlram kan tonmi ah hin ramdang nih a kan zaangfah tuk. Kan cungah zaangfahnak dawtnak an nei tuk. Asinain chuak lak in an kan zaangfah kho lo. Dam lak in an kan zaangfah kho lo. Asinain Pathian nih cun chuak lak in a kan zaangfah khawh, dam lak in a kan zaangfah khawh, luat lak an kan zaangfah khawh. Hi mitcaw pahnih hi an mit a caw na na tein Khrih an hngalhnak hi a thuk tuk. Maw David fapa, kan zaangfah tuah an ti. Atu kan ton lio cuahmah mi doctor te nih an kan zaangfah tuk he tiah an kan thlop. An ṭih ve ko na tein zaangfahnak an neih ruangah kan cungah rian ṭha an kan ṭuanpiak. A kan thlop nain damlak in a cheukhat pawl cu an zaangfah kho ve hna lo. Sinain David fapa Jesuh Khrih nih cun a mit a cawmi kha mithmu lak a zaangfah khawh hna. A ngei a thiami kha lunglawm lak in a zaangfah khawh hna. Hi hna pahnih an nunnak ah ka duh ngaimi cu Jesuh Khrih inn chung a van luh ah khan an va lut ve. Jesuh Khrih nih ai thawh i bia hal hna. Bia halmi hna cu hihi kan tuahpiak khawh ko hna ti nan zum maw tiah a hal hna. Nan mit hi kan auter khawh ko hna ti hi nan zum maw tiah a hal hna. Siapa Hu Masi kha a rak chimmi kan khuanu nih Pathian nih hin thahri fahnak le lungmihnak cu a damter kho bak lo ti ti cu aw. Asinain hika mitcaw pahnih nih cun Pathian Fapa Jesuh Khrih nih kan mit a cawmi hi hmu lakin a kan zaangfah khawh, a kan damter khawh, a kan hmuhter khawh ti bak kha an zumh. An lehmi cu kan zumh tiah an ti. Khrih a thil ti khawh ṭhawnnak an fiang cu. Nina COVID a zawmi hna, tlangrai a zawmi hna, nan i khun cung tein hi Pathian bia rak ngai ve hmanh u. Oxygen aa thlei pa an siseh, sinadin pa an siseh, na thachuah a har pa an siseh. Hi Pathian bia rak ngai ve hmanh. Pathian nih a ka damter khawh timi kha na nunnak in na pem in nai fian in na zum a si sia cun Bawipa nih na chungah rian a ṭuan lai i damnak an pek hrimhrim lai. Hi mitcaw pali hna nih kan zumh Bawipa na tuah khawh ko kan zumh bak an ti tikah Jesuh nih cun an pahnih bak tein an mit a auter hna. Restore tiah han an mit a cawmi kha a si tawn ning tein khua a hmuhter ṭhan hna, a si tawn ning ṭhing tein a siter ṭhan. Ni na vansannak, na zawtfahnak vialte kha Pathian nai fiannak nih an damter ṭhan lai. Pathian na theihnak nih na cungah rian a ṭuan lai i luatnak na hmuh lai ti hi thazaang pek kan duhmi a si. Pathian cu El Shaddai a si. Pathian cu El Shaddai. El Shaddai timi cu zeizong vialte a tuah khotu Almighty God rian a ṭuan khotu a si tinak a si. Cu mitcaw pahnih hna nih cun Pathian cu zaangfah khotu a si, zeizong vialte tuah khotu a si ti an fiannak nih an nunnak ah damnak a pek ṭhan hna. Exodus 15 26nak ah kan hmuhmi cu Pathian nih Israel mi kha a ti hna. A thawh hna i keimah cu nanmah an damtertu hna Bawipa ka si a ti. Ninnih a kan damtertu chan a kan chuah ṭhantu ding hi Bawipa lawnglawng a si i himnak na kawl lai nain Pathian aa tel lo ahcun lungretheihnak a chuak chinchin lai. Asinain damnak na kawlnak hmun le himnak na kawlnak hmun ah Pathian he kar na hlan i Pathian nih a tuah khawh ko ti kha na nun i na pem in na hngalh a si ahcun cu nih cun damnak an pek lai ti hi thazaang pek kan duhmi hna a si. A palinak ah Pathian kan hngalhnak nun nih hin ralṭhatnak a chuahter. Hallelujah! Pathian hngalhnak nun nih ralṭhatnak a chuahter. David a nunnak kan zoh tikah Goliath ral a tuk lio ah khan David a nunnak kan zoh tikah midang nih an ṭih tukmi kha a ṭih lo. Bible ca na rel si ahcun Samuel cauk a ngan hlei sarih 11nak in 47nak tiang kha va rel te hmanh. Goliath au thawng kha a ti. Filistin mi pa au thawng kha Saul le a ralkap hna nih an theih tikah ti an lung a dong i an ṭih taktak ti. Mirang ah cun dismay le terrify tiah an hman. An lung a dong an ṭih tuk hringhran i an a thup a ti. Saul le a ralkap pawl hna nih Goliath i au thawng cu a nganpi in an theih. A thangpi in an theih. Tei khawh lo ding in an theih. Nain Pathian a rian ṭuan khawhnak cu an hi tein an hmuh. Saul le a ralkap hna nih Goliath au aw cu a nganpi in an hmuh. Tei khawh lo ding min an theih. Asinain Pathian a thil ti khawh ṭhawnnak cu an hme tein kuttum tiat in an rak hmuh. Cu ruangah cun an ṭih tuk, an ral a chia, an na thup ee ti. Lungkua chungah an lut, ni 40 chung an i thup. Asinain David cu Pathian ai fiang i Pathian thil ti khawh ṭhawnnak a hngalh i an nun in Pathian nih zeizong vialte a tuah kho ko ti kha a timh tikah rualchan i a rami pa David nih cun Goliath aw a theih tikah a ṭih lo. Zei ruangah dah Pathian i a thil ti khawh ṭhawnnak a nun a pemh caah a si. Goliath kha kuttum tiat in a hmuh. Pathian cu zeizong vialte tuah khotu tlang bantukin a hmuh. An hmuh ning aa lo lo cu. Saul ralkap hna nih Pathian cu an hme te an hmuh. Goliath kha a nganpi an hmuh. David tu nih cu Pathian kha a nganpi an hmuh i zeizong vialte tuah khotu an hmuh i Goliath tu cu an hme te an hmuh. Nihin ah Pathian kan hmuh ning, Pathian kan fian ning, Pathian kan theih ning hi kan nunnak ah ṭha tein pemnak kan neih si si ahcun kan tonmi harsatnak hi Pathian nih a phi sin khawh ko ti kan fiang bak. David cu a ra i Goliath he bia an el. Bia an el. A ṭi nai sai lo, ngakchia te, upa pi, paṭhawng pi, nain David nih a ṭih lo zei ruangah David nih a fiangmi cu keimah sin i a ummi hi ral teitu a si ti kha a fiang cu. Hallelujah! Ral teitu, bawmchan khotu, luatnak pe khotu, tukpiak khotu a si ti kha a fian caah a timi cu Goliath nangmah nih cun fei le nam le Khamnak he na ka rat hnawh. Asinain keimah nih cun Pathian min in kan rat hnawh ti. 46 dak zoh hmanh u a timi cu nihin ah Pathian nih Bawipa nih nangmah cu ka kut chungah a ka pek cang a ti. Ana tu rih lo. Raltuk dan a chuak rih lo. Pathian nih a ka pek cang ti kha a fiang. A ka pek cang. Kan tuk lai i na hngawng kan tan lai. Vanva ka fah hna lai, saram ka pek hna lai, na sa vialte kha ei dih lai, tiah a ti. Ralṭha taktak in David nih Goliath a leh ngamnak a ruang cu an nun in Pathian thil ti khawh ṭhawnnak a pemh caah a si. Rak pem hlah selaw cu a ti ngam ve lai lo. Keimah sin a ummi hi El Shaddai zeizong vialte tuah khotu a si ti kha a pemh bak ko. Pathian cu Shalom a si. Shalom timi cu daihnak petu Pathian nih a umpi caah David a thinlung chungah daihnak in a khat. Daihnak in a khat. A ral a ṭha fawn. Cutikah David nih cun Goliath cu a kal hnawh i a tuk i ol tein a tei. David nih Goliath ral a teinak hi a pumruan a si lo. A fim a thiamnak in a si lo. A cawnmi degree in a si lo. Aa kanmi hriamnam in a si lo. Hriamnam lo bang cu a hman a hmang kho lo. Khamnak a hman hmang kho lo. David nih Goliath ral a teinak cu a nun in Pathian ai fian caah le a nun in Pathian a pemh caah Goliath ral a tei khawhnak hi a si. Kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Nekru nu Laila Akita nih a chimmi thazaang ka pe ngaimi cu zeidah a si tiah cun ṭihphannak a ngei pengmi hi thlarau zawtnak a ngeimi an si a ti. Ka nawl lai. Ṭihphannak a ngei pengmi hi thlarau zawtnak a ngeimi an si a ti. Thlarau zawtnak a ngei lomi nih hin ṭihphan tuk um lo. Hei chim duhmi cu Covid hi ṭih hlah u, zeiman ti hlah u ka ti duhnak a si lo. Ralring te kan um ve lai. Nain a hlanken tuk in a thil a phangmi pawl hna cu an nun rek tuk. A min ka chim lai lo kan inn pawng ah pakhat nu um mi a thinphan tuk a thinphan ai thoknak hi February thlan si cang. Atu tiang a thinphang peng. Zeitluk in dah a nun re thei hnga ka ti. A hlanken tuk in a lungre a thei. Nini tiang zeihmanh kan cang kho lo. Timhtuahnak cu kan nei lai, asinain hlanken tuk in thinphan ding a si lo. Thinphannak a ngei pengmi cu thlarau i zawtnak a ngeimi, a thlarau a zawmi hna pawl an si ee, a ti. David nih chunglei in ṭihnak a nei lo. Zei ruangah Pathian a nunnak a pimh caah a si, a thlarau a dam ca zongah a rak si ti hi chim ka van duhmi si. Bawipa nih a bia fiannak thluachuahnak kan pe cio ko seh. Bible ca ka relmi chung rak lut cang lai. Solomon nih a chimmi phungthluk bia pathum paruknak ah na kalnak lam kip ah amah kha hngal law a ti. Bawipa kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter lai. Minung i kan rian cu kan kalnak kip ah, kan tuahmi kip ah, kan chimmi kip ah, kan ruahmi kip ah Bawipa hngalh bak kha kan rian a si. Mirang ahcun in all your ways a ti. Plural a si. A miaking a si. Na kalnak kip ah, na tuahmi kip ah, na chimmi kip ah, na ruahmi kip ah. A cheukhat pawl nih kan kan Bawipa he kan theih, kan hngalh. Nain kan tuahmi in kan hngal tawn lo. Bawipa, Bawipa kan ti nain kan va tuahmi kan hngal lo. A cheukhat pawl kan tuahmi Bawipa kan hngal nain khua kan ruahnak Bawipa kan hngal lo. Khua kan khuami cu kan duhmi paoh kan ruat. Sualnak zong kan ruat, ṭhatlonak zong kan ruat. Kan sal kan ralpa thinak kong zong kan ruat. A phunphun kan ruat. Sinain Bible nih fiang a chimmi cu na tuahmi kip ah na lam kip ah Bawipa hngalh minung i kan rian cu Bawipa hngalh tuahmi kip ah Bawipa i tlaih Bawipa i fian makha minung i kan rian a si. A pahnihnak cu Pathian rian na kalnak lam kip ah na tuahmi kip ah na ruahmi kip ah Bawipa kha hngal law cu Bawipa nih cun na lam a tluanter lai a ti. Solomon nih a ṭialmi a si i Solomon nih Israel mi hi kum 40 a uk hna. Cu kum 40 ukmi hna chungah khan a dongh lei a ukmi hna kha a lam a tluang lo. Pathian a theih chung paoh, Pathian a hngalh chung paoh, Pathian a nun a pem chung paoh, a ṭih chung paoh paoh kha a lam a tluang tuk. Ṭha te a mi hna a hruai khawh hna. Hawikom ṭha tampi a ngei. Asinain a dongh lei ah Pathian number one i a chiah tawnmi kha a van thawn i a nupi kha a nupi le pawl kha number one ah a chiah hna. Pathian a hngalhnak kha a van tawn i a nupi le pawl kha cu hmun ah cun a chiah hna. Cu tikah cun a kuttang umi pawl nih an ral ciammam i Solomon a tuanbia a dongh tiang ai dawh lo. Pathian a tleichan chung paoh, Pathian a pemh chung paoh Solomon a lam a tluang. Asinain Pathian a thlah bak in Solomon lamtluan lo hram harnak hram ai thawk ve. A pahnihnak ah Joseph a tuahmi kip ah Bawipa kha aa tlaih peng, Pathian kha a hngalh peng, a pa in a um lio ah Pathian aa tlaih. A u le a nau nih khor chungah an thlak lio zongah khan Pathian hngalhnak hri te kha aa tlaih. Potiphar inn a phak zongah khan Pathian hngalhnak hri te aa tlaih. Thonginn chungah phak zongah Pathian hngalhnak hri te aa tlaih. Zumtu mi hna kan lamthluan hi ti pangpar phahmi a si lo, hling phahmi a si. Lamtluan kan timi hi harnak a um lo ti a si lo. Lamtluan kan timi cu harnak cung in chuak lak in kal khawh khi lamtluan cu si. Joseph a nunnak ah harnak phun zakip te a tong ko nain Bible an chimmi cu Joseph cu Bawipa nih a umpi caah a lam a tluang ko ti. Zei ruang dah a lam a tluang ko? Bawipa aa tlaih caah a si. Harnak a ton bu in a lam a tluang. A lam a tluannak a ruang cu Bawipa a hngalh camcin caah a si. A donghnak Joseph a nunnak kha zoh hmanh u. A ruh tiang caah dawkaw Pathian a tlaihchan cu. Israel mi hna Bawipa ti khat khat ah a ra te lai i cu tikah cun ka ruh hi nan rak chuah lai i nan rak kirpi te lai tiah bia a cah hna. Tuak hmanh u. Egypt ah a ru hmanh chia ta a duh lo. Cu tluk cun a ru khua tiang an Bawipa a tlaihchantu pa a si. Cucaah Joseph a lamthluan vialte ah harnak tampi a tong ko nain a lam a tluang ee. Cu zei ruang dah a si? Bawipa kha a tuahmi kip ah, a ṭuanmi kip ah, a kalnak kip ah a tlaih caah le a hngalh caah a si ti kha thazaang pek ka duhmi a si. Zumtu mi hna kan lamthluan hi pangpar phahmi lam a si lo, hling phahmi lam a si. Hling cung in chuak lak kan kal khawh nak hnga ding caah hin Bawipa i tlaih hna usih ti kha chim ka duhmi si. Donghnak bik ah Salm 91 hleilinak te kha Moses nih a kan cawnpiakmi zumtu vialte a kan cawnpiakmi zeidah a si cun Bawipa nih a chim ti keimah a ka dawmi cu ka khamh hna lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Keimah a ka dawmi cu ka khamh lai. Kan min a ka hngalh caah kan Lai Bible ah phundang te Simrang ahcun I will protect him for he acknowledges my name a ti. Amah cu ka khamh lai zeicahtiah keimah a ka dawt caah amah cu ka kilven lai zei ruangah ti si ahcun kan min a ka hngalh caah a ti. Ai dawh tuk hringhran. Moses nih zumtu vialte kan cawnpiakmi si. Pathian kan hngalhnak nih khamhnak a chuahpi. Pathian kan hngalhnak nih kilvennak a chuahpi. Pathian kan dawtnak nih luatnak a chuahpi. Cu lawng si lo a chim rihmi cu an ka auh tikah ka leh hna lai, an thlacamnak hlawhtling lai, harnak chungah ka umpi hna lai, kan vansannak, kan zawtnak, kan lungretheihnak, harnak phunzakip, piarnak phunzakip kan tonnak hmun ah hin Bawipa nih a kamhmi cu keimah a ka theih si ahcun ka umpi lai, ka chuah lai i ka upat lai, laksawng ah nun saunak ka pek lai i ka kham hrimhrim lai tiah a ti. Nihin ah hin Pathian tu hi hngal ko hna usih law, kan nun in Pathian tu hi pemh ko hna usih law, cu nun nih cun thluachuahnak an kan phorh lai i cu nun nih cun luatnak an kan phorh lai i cu nun nih cun humhimnak an kan phorh lai ti kha tuzing ah Pathian bia chim ka van duhmi si. Kan dihlak te ca Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh.